243 le 426-na ding ei hang phawt a, hieng hin ei ko ding a nih. A hmasa taka hla pawlpui inruolsikna. Hla pawlpui ei ko hmasa tak ding a chu, a pakhatna dingin group number 5. A hmasa taka, ka puong suok a, lo ti la. A hmasa taka ei ko ding chu group number 1 a ni ding a nih. Aw, kan ti rak dan, kan sim dan lo, lo ti dan. A hmasa taka ei ko ding chu group number 3 hai ni ding a nih a. Chu zoa, a dawta group number 6 hai. Chun, chu zo lo group number 5. Chu zoa, 4. Chu zoa, 1. Chu zoa, 8. Chu zo nawka group number 7, ni a ta, chu zoa, tawp taka dingin group number 2 hai ni ding a nih. Hla pawlpui ei ko hmasa tak ding hai chu kan lo ka ti. A pakhatna dingin group number 5 ni a ta. A pahnina dingin group number 3, a pathumna dingin group number 7, a palina dingin group number 2, a pangana dingin group number 1, a parukna group number 8, a pasarina group number 6, a parietna group number 4. Chu chu ei ko ding a nih. Le tuhin solo inruolsikna lo khar ei ta. Solo inruolsikna ṭhang ding ei group number parietna dingin mi pariet ei um a, a ngai kan suk pek inla, in number solo a suk pek lo khar ei. Tuhin pasal solo inruolsikna ṭhang ding hai kha hung pek lo hai ro le. kohran inruolsikna ei ko dan ding hai hang ko ta a. Ka hun ka hmang zo ni sien la, ei chairman pa in a ti na, tuta solo inruolsikna ei ko dan ding min pe kan sien la, ei ṭha kan. Ei Local Musical Finance Secretary, i tlangval Joel Bungpui kha hi lai hmun hmun sien la, examiner hai, examiner staff hi ama in lo ni sak pek sien la, chu nge nai nang si ba. Ei nupa hai kha hi tieng khawmin lung tung pek ro. Lawm an um le, ka zo ka sien, ka mak le. Vawisun ei inruolsikna hi uk dingin an hung a. Em lawm le ni, ei kohran ṭhuoitu dang khawm an lo hung a ni chun, ei ṭhalai ṭhuoitu hai khan, ei tieng khawm hin, in chun dingin, lo hung ba, la lo hung te ka ti ko, to sui pa is ke chi, ei tieng khawm hin a hun ṭha le hin, lo hung tum, ke ding la lo hung te ka ti. Le group report ei hang ṭan mek ding a nih a. Chu hma chun ṭhalai tienga inthawk khawmin hril ding ṭul poimaw a hang um leiin ei ṭhalai chairman hun la dingin ei hang pek a nih. Upa Thiltinlut le Upa Kebulin hai khawm hai tieng ei lung pat pek inla lo pek a nih. In hmel en cheu ei tension thei lo ro. Um dan pangngai um ro. Vawituka ka lawm a suk zo tu thil pa dang thil pa ka de. Nakin examiner te mi pariet ei um dan ka nen sang ka pa. Intermediate pass ṭhal mi pariet ei ni sunga ei um pa. Unit pakhata dingin thil um mei mei ngai lo ni ti ka inlungthim takin ka siem ka ro, lawm ngai ti. Hun la zuk ben ṭha ngai ti we. Vawituk khan ṭhalai tieng ei inkhawm ṭhak ta naw ding ka sawn a. Vawizan dan tlan khawm khan ei lan ṭan ṭan a. Amiruokchu ṭhalai mawi hnai tawk tak ei la zuk inkhawm kha lawmum ei ti a. A hung inkhawm man naw hai khawm khan ṭhalai kha ei inkhawm ṭhak naw sawn ka ring ta ka la zuk hril bawk a ni chu. Chun ei dam chun vawizan hi local-in ei ni bik leua dingin hun an mi hang pek a. Vawizan chu tuta inruolsieka umhai po po hi zan worship service-a ei inkhawm seng ding a nih. Ei kohran ei ṭhalai Pathien malsawmna ei dawng a, ṭhalai laia exam tienga thaw ṭhahai le sum sin tharhai Pathien kuoma lawmthu hril a nei ding le chawimawina thilpek ei hlan ding a nih a. Chuleiin inruolsikna ṭhangthuhai po po ṭhalaihai worship service-a ṭhang seng dingin ei hang infiel a chun general tienga performance-a khan i an um en ding a nih a. Khawm kha ei ti sa dingin kan hung lang zawk ni raw se. Ei ni bik leua local-in an mi pek a ni leiin, nu le pahai chunga inleng lo khawpin ṭhalai ei fe ding a ti chu, ngenna ka la suk seng ni sien la. Chun tuta kar hung tlung ding tarik ni 17 hin, ṭhalaihaiin dawi hin ei kan ding a na, inhawi le ka ti. A fe ding po ban a zuk phak ko dei ti ve. Dawi a fe ding po ban a phak ko dei ti ve. In thar tlawm bak a, Silchar-a umhai khan an phar a, in phar naw. Oh, thil dawng ka la suk nei chu. Presbytery ṭhalai pawlin dawi heng kan dingin an mi ti a. Chu hun chu dawi heng aiin summer vacation lai hin keini kan remchang lai ding an ti leiin, kar thar hin ei kan ding a nih a. Chutaka chun vawkchal lien tawk tak el a khaw sung fak khawp ding le sim tu kei tum a. Chutaka chun ṭhalai hotuhaiin i committee member hai khawm thei ang deng ei ta an ti a. Chu lai chun ei ṭhalai ṭhuoituhaiin ei ṭhalai sunga i sawrkar sin thaw le officer khawm tam tak ei tum a. Anni khawm an ṭhang nuom ve ei ring a. Chuleiin committee member hai chawi ni lovin ṭhalai sunga i dawi henga ei fe ding le inzawma i thaw nuomtuhai ta ding thaw thawng ei tiu an ta. Chu chu ei ṭhalai secretary le assistant secretary Pu Emmanuel le Pu Lalhmingsang a kuta khan hi sum hi a lo thaw ve nuomhai ta dingin ei hlan ding ti chu ei suklang ni sien la. Chun vawisun hi exam dinga Puitling Sunday School exam lawk dinga thei nia. Amiruokchu vawisuna ei program leiin exam lawk kan thaw. Ei an hril a, kar lawk chawlni chu exam lawk ei nei ding a nia. Nakie taka thil hril le kan an ka lang in ngai naw ro aw. Ei fe dan ding, dawi heng ei fe dan ding hi ei hotuhaiin an um ngaituo ding a nia. A fe hmasa pawl chu ei ta, a fe hnung pawl ei um ding a nia. Ṭhalaihai exam sa ngei ta, chawlni lawk, exam lawk ta. Ṭina le dawi heng ei fe ding a nih aw. Pathienin chu ṭhuoi a ta, an hawi nasa ding a nih. Ei ṭhalaiin vawi khat khawm ei la fe ngai naw, la hmun ei fe ding a nia. Inhawi leng a tih. Chun nakie taka ei ti ang khan, hi huna dawi heng fe dinga donation thaw nuomtuhai ta dingin ei thaw thei ti kha. Tang lam bawk ni raw se. Lawm a um ei ti a, hi zat el. Ruolsinga kan thei dingin ei fe khawm a. Ei president-in Ruolsinga nekin ang tu ding a. Tension khawm ei tension ṭha kal kal a. Lawmman chu ei rengin ei thei naw ding a nia. Amiruokchu a hmu khawmin a hmu nawhai tuorpui ta, a hmu nawhai khawmin a hmuhai ei lawm ding a nih. Aw, raw se rengin inhawi taka ila ei hun, ei hun hlimum tak hmang tlang dingin sak taka kan che ni raw se. Ka lawm e. Ei ṭhalai chairman a inthawka fielna ei hang dawng kha. Fielna khawm a ni naw e, ti ngei ti. Ṭhalaihai chu ei thaw ding reng a ni lei. Ei chairman-in program a mi hang hril pek kha. Fe dingin ei hang siem seng inla ti chu ei hang fiel tak a nih. Group report ei pek hmain attendance ei hang lak ding a nih. LMC Assistant Secretary khan lo inchik raw se. Group tinhai kha. Tuta ṭum best performance ei en lai hin JSM dingin hma kan nei a, musical team khawm khawmin an nei bawk a, chun ei ṭhalai general ṭhuoitu KTP OB hai khawmin hma kan nei bawk a. Musical team chu dingin team pang ei hang en deu tak ni le. Ei nei a bawk ei nei. Attendance an lak zo hman, attendance an lak zo hman. Group number 1, hang ngir ro le. Intiem zo tu khawm ei ngir zing ding aw, a dang khawm ka la dawng ding cheu. Hi lai an ṭhut kher naw khawm iem a ni a. Inruolsikna ṭha lo ding a, pu me da lo ṭhum an um khawmin a ngai ang thei a nih. Mi iengzam, 28, la ngir zing ro. Inchik sa ding, ei Assistant Secretary khan an chik sa ding tuta mi ni. Vawituka inkhawma fe naw po inṭhung ro. Vawituka biekin inkhawma ṭhang naw po inṭhung ro le. Khel hril lo ding. Aw, inchik ro na. Vawituk biekin a inkhawm po an nih tina ni kha. An ni i pai na ding. Aw, vawituk biekin a inkhawm hai po an nih. Ka ṭha, inchik ro kha man. Room number 2. Ale, a tiem zo pha pha le, vawituk a inkhawm naw hai po lo ṭhung naw le. Inkhawma fe hai po kha, ngir zing in ta, inkhawma fe naw hai po kha, lo inṭhung ro. Tu hawng khel lo ding. Ṭha maw, ei zo maw. Room number 3. Aw. Group dang hai thaw dan ang thaw kan thaw ve ro. chunga inkhawma fe hmang nawhai po inchuk ro. Group number 4. Tuolsung pa Johan, ni tieng hung ṭhung ro. Group number danghai an khawm ang khan an tiem zo ta chun, an khawm nawhai po lo inchuk ro. Sa ve la. Ei bo che ve la. Lawm, ei zo maw. Group number 5, group number 11. Vawisun chu ei inkhawm vel vel naw ni, zana khawm ei la sunzawm ding a nih. Ding zo. An khawm nawhai po lo inchuk nawk ro le. Zingkar inkhawm, an khawm nawhai po. Lawm in um. Group number 6. Aw, an khawm nawhai po lo inchuk nawk ro. Iza mi khawm an khawm nge ti. Ha. Aw, ti tiengin, tuolsung pa Johan a um a. Le group number 7. Ni ko ngir so ding exam an ding hang ei ti. Tiem zo ta maw. Aw, an khawm nawhai po inchuk ro. Lawm a um, in zo ta chu, in zo ta maw. Tawpna taka group number 8 lo ni ro le. Hi ti ngai ko ni tu. Performance a ding a ni leiin. Hi a chung tieng khawm pan ding um a ni aw. Hi tieng a chung tieng khawm pan ding um. Awle. Zingkar inkhawm hman nawhai po ṭhung nawk ro le. Inkhawm an ṭha khawp el a nih. Hi tieng hin pakhat a um bawk a nih. Lawm a um. Ei hang thawna san kha, ei hang hril lawk chuong naw a. Amiruokchu, ei sawl te khawmin, biekin inkhawm hi ei ngai poimaw ding a nih ti ei zuk suklang nuomna ei zuk thaw a nih a. Zan tieng khawm inkhawm ei hang nei nawk a. Zan tienga mi le chu ei ṭhalai chanpuol liu liu a ni leiin. Vawisuna ṭhanghai po hi ei ṭhang kim vawng ei hang beisei a. Chun, Pathien zarin dam ei ta, zan inkhawma ei ta bawlpui le bawlpui biekina ei sak ding a nih, ei hril bawk ding a nih ti chu ei hang suklang nghal a, nakie inruol siemna ei zo pha le, ṭhutna hi a remchang chun dawk bawk ei ta zana ei ta bawlpui kha le ei thu bawlpui a ruolin ei hril ding a nih ti chu ei hang suklang ruol sek. Le group report ei hang kan ding a na. Ieng hang ko ei ti. Group a tawp tieng taka inthawkin ei hang ko ṭan ding a. Ni raw se aw, ei lo inring theina dingin, ei ta inthawkin ṭan ei ta, group number 1 a ei tawp ding. Ei ring sing tho, min kan hriet a. Group number 8 a inthawkin group report pe dingin tuhin. ei hang ko a nih. Report petuhai khan an hming le an nina kha, group an nina kha hang hril pei la, ṭha teng a tih. Upa Darro Darngawn, ei local chairman a hung lut a, hi tieng hin mi hung ṭhung pek la lo hung leng a tih. Group number 8. Group member 168, pasal 42, nuhmei 25, total 68. Sorkar sum 117, SDO Mission Private Hospital 107. Group target pek 100, half year group target pek, VSP pek, sport pek, musical pek, target pek 175,500. One day wages for dance 26, background 26, amount 2,100. Paid from this number 125, amount 3,200. Enkawl siemna ka kawlpui nei 1,023, kawlpui nei 1,014, lengkhawm nei 1,024, solo nei, pasal kan nei naw a, nuhmei kan nei. Inchunga tienga sorkar sum pek kha, Phoenix Sorkar le Theology le Hawking changhai. A pakhatna, Nunghak Teresa Darngawn, Veterinary Field Assistant. Pahnina, Lalremthang Khawzawl, Veterinary Field Assistant. Group sunga member innei, kohran dan thienghlima innei, nunghak Mary Hukdawng, nunghak Oipusi, kohran dan lova innei, tlangval Emmanuel Lalthangchal. Group sunga member thina tukhai, Pathien zarin kan nei a. Group hmalakna tlangpui, membership fee la in hma kan lak a nih. Hma tieng pei ṭhalaihai an hmasawn dan ding thuruol a um chu. Ṭhalaiin thil ei thawna tinrenga inkhawm hen chu sport tlang sinahai a tel phawt chun a hun ei siemhai hi ngai poimaw a, a hun taka ṭan a ni theina dingin ṭhang la thei ṭha ei tiu. Chu khela ṭhalai laia inziek pek ngai lo, Christian Ṭhalai Pawla hming ziek ve si a, Christian Ṭhalai Pawl hming ziek ve si hai khawm an inahai peiin hun inpawl, pawl hlimna hmangpui hmang ni sien lungum tak zet. Report petu Tlangval Council Darngawn, Convener SBC, Chairman Amit Darngawn, Secretary Council Darngawn. Amen. Report petuhai khan report copy kha hi lai hin ei maksan pei ding a nih. Le group number 7, ei hang ko zing kha raw se. Ṭhalai nina ei hang sawp vat vat pei ding a nih, ei hma mi an zo ta chun hang sunzawm pei thei ding chun report petuhai khan roll fee tawk takin mipui hriet thei dingin ei hang sawp pei ding a nih. Ka hming chu Comfort Lalzui Paite a nih, group number 7, secretary. Report ei pe nghal ei. Group number 7, group member 167, 67, pasal 43, nuhmei 14, total 67. Sorkar sum nei um 122, 22. NGO Mission Private um 103. Group target pek 100, After fee tan kan pe, mess fee kan pe, sports fee kan pe, musical fee kan pe, target baka submit kan la nei naw. One day wages for Christ member is 32, amount 23,640. Faith Promise member intiem zat 63, amount 85,900. Inruolsikna ka pawlpui kan nei. Ka pawlpui a chang zat 25 plus 1, 26. Tu pawlpui chang zat 15 plus 1, 16. Lengkhawm kan nei chang zat 25. Solo pasal nuhmei kan nei ve ve. Inchukna tienga sawrkar sum hmu tak Chronic Sulfur le TLC a thawk ding chang lai mi pakhat kan nei. Nunghak Michelle Lalneithum Chiek, BA in English Honours, first class. Group sunga member innei, kohran dan thienghlima innei, Pu Jonathan Pena, kohran dan lova innei kan um naw. Group sunga member thi tukhai kan um naw. Group hmalak dan tlangpui. Sa sunga zawrna kan nei. Saṭawl kan zawr bawk. Bible bookmark zawrna kan nei bawk. Hma tieng peia ṭhalai ei hmasawn dan ding thurawn a um chun, hun vawk ni, ngai poimaw takin kan ngai a nih kan group chun. Report petu Tlangval Thangpawt Varte, Convener George Lalindung Ate, Chairman Pu Pension Thangpurute, Pu HSKB Group number 7, kan lawm. Group number 8 report petu khan report kha a kim naw met in hang submit a. Chuleiin chun hung submit kim la lo ka ti. Group number 6 hai ka bin lo ngai khan ma bai ti. Group number 6, Father Day, Group member 29, pasal 46, nuhmei 23, telkhawmin 69. Sawrkar sum nei um zat 15, NGO, Mission Private um zat panga. Group target zat, half yearly target, mess fee, sports fee, musical fee, kan nei bawk a nih. Target baka submit kan nei. One day wages for Christ member zat 19, amount 10,050. Faith Promise member zat 43, amount 56,250. Inruolsikna, ka pawlpui, tu pawlpui, lengkhawm kan nei bawk a nih. Solo, pasal le nuhmei kan nei ve ve. Inchukna tieng sawrkar sum hmu tak, Chronic Sulfur le Theology-a thawk ding a chang hai. Nunghak Benita Lalnunkim Zote, BSc Botany, first division. Nunghak Rotinzo Zate, BSc Nursing, first division. Tlangval Lalthatin Khawbung, HL Science, first div. Letter in English and Computer Science. Group sunga member innei, kohran dan thienghlima innei, Pu Gideon Ralson, kohran dan lova innei, Pu Matthew Rintote. Group sunga member thina tukhai, thim zarin kan um naw. Group hmalak dan tlangpui, one day motor wash, vawksa bek zawrna le ngatu zawrna kan nei bawk. Hma tieng peia ṭhalai ei hmasawn dan ding thurawn a um chun, thu le hla inruolsikna le sports week ei ni ta sien. Thu le hla inruolsikna hi KTP week-a nei ta sien, a kan ti. Report petu, Tlangval Jeff Martin Loke, Assistant Secretary, Convener, Tlangval Joel Lalramtei Tumpui, Chairman, Tlangval Joshua Rambukiate, Secretary, Tlangval Abu Tlangval. Group number 5 hai bawkin report ei ngaithlak ding a nih a. Hung zing rawh. Lo hung zing a ta. Group number 5 report ei ngaithlak zo chu solo inbuotsiekna ei thun ding a nih. Khang ho ding chu a hmasa taka nunghak Emily Neingaite group number 7 kha a check lo ready sien la. Chun pasal tienga tlangval zet Harun Tlau khawm kha a check ready sa lo sie raw se. Ka hming chu Daniel Buzana, group number 5 secretary ka nih. Group number 5 an lo, kual suklang ka tih. Group hming, group number 5. Group member 171. Pasal 46, nuhmei 25. Total 71. Sawrkar sin nei umzat 10. NGO mission private thawktu umzat mi pali. Target pek, group target pek zat, half yearly target pek, mess fee pek, sport fee pek, musical fee pek, target baka submit ni. Average for prize member pek zat 35, amount 23,500. Cake for each member inting zat 55, amount 1,550. Inbuotsiekna a kawlpui nei chang zat 28, kawlpui nei chang zat 26, lengkhawm chang zat 28, solo nei pasal nei nuhmei kan nei. Chunga tienga sawrkar sin hmun kha tonic solfa le theology a hlawtlingna changhai. Nunghak Lily Street, HS second year arts first div. Nunghak Belinda Bungpui, HS second year science first div. Tlangval Steve Pumtlau, HSLC first div. Group sunga members innei, kohran dan thienghlim a innei pakhat, nunghak Thilsiemtling, kohran dan loa innei, nunghak Chifi Bungpui, le nunghak Lalo Parpat te. Group sunga members sina thuhai, Pathien dana kan hming. Group hmalakna dan tlangpui, weight enna hai hi, hai kan nei bawk a nih. Hma tieng peia ṭhalai ei hmasawn dan thurawn a um chu. Ṭhalai member chu si ṭhalai inhmang ngai lo, khaw sunga umhai ṭhalaia a inhmang theina dingin kanna nei inla ṭha kan tih. Report petu Tlangval Jeremiah Pathien, Convener Nunghak Margaret Zute, Chairman Tlangval Robinson Bulor, Secretary Tlangval Jeremiah Pathien. Ei a solo hai kha ei hril sa zing tho bang ringa. Leiin chun solo inbuotsiekna ei hang rawl vat ding a nih. Report ei hang sunzawm nawk hmain, ei hang ko ding chu Nunghak Emily Neingaite, group number 7. Nunghak Emily Neingaite, group number 7. Chun solo inbuotsiekna ei hril sa ta khan 12 chen chau ziek a nih a, a hnuoia khan number pakhat hang del sa pei inla ṭha a tih. Inruolsiek ding hi mi 13 ei um leiin. Chun hi inruolsiekna ei hang ṭanna hmasa tak ding a ni leiin, sanghai kan hang check ve ding aw. Lang sak sin ro. Tuta mi le lo ding. Sa tawk maw? A sa tawk e. Solo inruolsiekna pe dinghai ei hang ko pha cheu le, in la sak hmain, in hming hril inla, in group number in hril pei ding a nih chun, in la sak ding kha, ieng hla am a na in sak ding ti kha in hril bawk ding a nih aw. Ka hming chu Emily Neingaite, group number 7. Ka hla sak ding, Kut rukin feng ka ti maw. Lawmum hle. Solo inruolsiekna ka nasa tak a hmang nia. A bul tieng pang khan a hang nervous ka khawm ning a ta. Tawp tieng ruok khan chu hang cover ṭha hle kan hriet a. Lawm hle. Tlangval zet kha lo hriet in naw. Aw. Tlangval zet kha ei hang ko nawk ding a na. Ken mawi ni. Chu hma chu report a ngaithla ngei ti, report kha ngaithla ngei ta chu zo a. Tlangval zet kha lo hriet ni raw se. Group number 4 a report lo ngaithla ngei ti. JCI Christian Ṭhalai Pawl Group half yearly report pe kei dingin thiltu ei pa, Pu Chinpan raw se. Group number 4, group members are 74, pasal 44, nuhmei 30, belkhawmin 44. Sawrkar sin nei zat mi pakuo, NGO, mission le private thawktu mi pariet. Half yearly target, mess fee, sports fee, musical fee kan pek thei vawng a nih. Target baka submit kan nei nawh. One Day Witness for Christ pek zat mi pathum, a rengin 1800. Faith Promise member intiem zat mi 16, bel amount 29,220. Hla pawlpui kan nei, hla pawlpuia ṭhang zat mi 24, thu pawlpui kan nei, thu pawlpuia ṭhang zat mi 17, lengkhawm kan nei, lengkhawma ṭhang zat mi 26, solo kan nei ve ve, nuhmei le pasal. Chun inchukna tienga sawrkar sin hmu thar le tonic solfa le theology-a hlawtlingna changhai te hin, tlangval Danny Darngawn, BSc Zoology first class, nunghak Lalrutkim Changsan, BA Political Science first class, tlangval Robinson Tulte, Junior Assistant, Sericulture Department. Kohran dan thienghlima innei Priscilla Lungtrau le Gospel Faith. Kohran dan lova innei kan um nawh. Group sunga member sina tukhai Pathien zarin kan um naw nih. Group hmalak dan tlangpui, one day stall, one day market le bawngsuong zawrnahai kan nei a, chun group picnic-hai kan insiem a nih. Hma tieng peia ṭhalai ei hmasawn dan ding thurawn a um chun, tiengin Christian Ṭhalai Pawlhai iengkim ei thawna taphawt hin hun bi vawng dik hi inchuk thar nawk inla ti chu keini group number 4 hai kan thurawn pek thei chu a nih. Report petu tlangval Lawrence N. Buhril, convener tlangval Lalsundia Gangte, chairman tlangval Lawrence N. Buhril, secretary Robinson Purulte. Ka lawm e. Lawmum, group number 4 a tukin report ei ngaithlak kha. One day basis. Group member mi 74 a inthawkin one day wages kha mi pathum chauin an hang pek el a. Ṭhalai ei ni chun Faith Promise le one day wages hi pek ngei ngei ding a nih ti hi ei lungrila sie zing inla ṭha hle a nih. Group number 4 ṭhuoituhai khan ṭhangpui nasa ro. Le group number 3 ko nawk ei tih. Lalparsum, Secretary, Group number 3. Half yearly report. Group number 3, group member 171, pasal 44, nuhmei 27, telkhawm 71. Sawrkar sin nei 107, NGO, mission, private 102. Group target pek zat, half yearly target kan pek, mess fee kan pek, sports fee pek, medical fee kan pek, target baka submit kan pek. One Day Witness for Christ member leader pakua, amount 7500. Faith Promise member 130, amount 51350. Inbulsikna, pawlpui kan nei, 19,000. Pawlpui kan nei, 18,000. Lengkhawm kan nei, 19,000. Solo, pasal pakhat, nuhmei pakhat. Zu kan ding, panga rawlna, Mark Emily Violin, HSLC first div. Tlangval Poetry, HSSLC first div, Science. Mark Ringnei Ngaite, HSSLC first div, Science. Mark David Purulte, 11. Group sunga member thi nei dan le dan lo kan lo ve ve. Group sunga member thi nei tumhai, Pathien zarin kan lo. Group hmalak dan tlangpui. One Day Book Stall, NSSB Sports sung zawrna kan nei. Vawksa bawk zawrna kan nei. Hmatieng peia ṭhalai ei hmasawn dan ding rawn a um chu. Sports le ṭhalai inthil ei thaw zat a, ka ro ti hi, a ni tu, inti seng ila, hmatieng ei hmasawn le ti rawn a um chu. Sport le tu, Tlangval Absent Rasum, Convener, Ozawin Thate, Chairman, Pu Ingel Kular, Secretary, Tlangval Absent Rasum, Rose. Lawmawm, group number 10 in report ei ngaithlak zo ta. Tlangval Sentha Lungthal, group number 4, an takin solo inruolsikna thiem taka pe dingin ei hang ko a nih. Mipui ni lo hriet ding, tuta chun hung zing raw se. Nuhmei le pasal hi lawmman a hran ve ve a ei siem a ni ti kha ei ṭhuoituhai khawma an mi hriet tir ding a ei hang suklang a nih. Microphone kha. Hello, hello, hello. Ka hming chu Zantha Lungthau a na, group number 4 a nih. Ni kha ka hming a nih, Lungchobul, ni ka hming a nih. Group number 2, an inthawkin report a ngaithla ding a nih. Group number 2, group members, 74. Pasal 45, nuhmei 46, total 71. Sawrkar sin nei 130, NGO Mission Private thawktu 110. Group target pek zat, half yearly target kan pek, years fee kan pek, group sports fee kan pek, musical fee kan pek, target baka submit kan nei naw. One day wages for prize member 130, amount 5,200, paid for bills member 130, amount 10,800. Endorsement ding, endorsement-na, a ballpui nei, 420, football pui nei, 36,000, lengkhawm nei, 37,000, solo, direct pasal nei reng reng. Chuna ding sawrkar, Sawrkar siemtu khat Tonic Solfa le Violin dawngin a chang hai. Selena CB Muanthupum, BSc Botany first class, Florence India, BSc Theology first class, Sunita Lalnunsim, retired Assistant Teacher, High School Education Department. Group members innei pakhat kan nei, nunghak Magdalene Bungpui, dan loa innei kan nei nawh. Group sunga member sina tu hai pakhat kan nei, nunghak Lalralhniangpui. Group phala dan tlangpui, group pakhat bawk kan nei, group cricket tournament kan nei bawk. Hma tieng peia ṭhalai hai ei hmasawn dan ding thurawn a um hai. Ṭhalai KTP, ṭhalai hai KTP khawm chau ni loin, kohran khawm le, kohran program hrim hrim hai poimaw kan ti. Chuong hun khawm ti kan ti bawk. Chuong te chu, Ṭhalai Lalrin Thangthar, Convener, Pu Lawm Tate, Chairman, Pu Lalsiam Tate, Secretary, Ṭhalai Lalrin. Group number 1 report an pek zo char a. Solo el mai tlak lo ding. Hma lu chi khawm group number 8 ai khawmin lo in sien la ṭha. Amount 4950. Music-na le bawlpui kan nei, bawlpui kan nei, kan nei. Solo, pasal kan nei, kan nei, kan nei. Class 10 first B. Class 10 first B. Class 12 third B. Sunga member ni kan ni ke kan wai sunga member Report ei ngaithlak zo ta, tuhin solo inruolsiekna, nunghak Ruthi Khawbung, group number 8 ai khawmin. Tuhin solo inruolsiekna, group number 8 ai khawmin ei ngaithlak zo hin, tu pawlpui inruolsiekna ei hang fe pei ding. Ei hang chawk pawl pei dingin, hla pawlpui, thu pawlpui, solo. Lengkhawm rawk si zana. Ka hming chu Ruthi Khawbung, group number 8, Lungsak, Sion Leivung Pawl. Ka sin zo a, hei chang sien la aw, lungmawi ko kir ka tum kei. Aw lengtuolhai, mi hung tanpui ro, ka hringna harsatna hi. Hmangaina vanin mi hung ṭhuoi suok ro, ka suol ruom thim a thaw. Samari mi ṭha, ka la mi um a, san ta ka la ti. Ka tin maw tin hai, ka hang ti ve la. Khaw ni ma mi ṭhangpuitu ding hung suok a ta. Samari mi ṭha, nei le tai ding, ka la mi um a. Aw lengtuolhai, mi hung tanpui ro, ka hringna harsatna hi. Hmangaina vanin mi hung ṭhuoi suok ro, ka suol ruom thim a thaw. Samari mi ṭha, ka la mi um a, san ta ka la ti. Aw ṭhalai beisei bo a, ngai lul naw ro. Nang ṭhangpui theitu ding che a um hi. Suol rik phur bo la ama pan la, sawmtlang a ti che a hming chu Lal Krista. Lungngai naw ro, ka nau lungditna, i bana ka chel zing che a. I nu chul sunga ka tin hma che khawm ka hriet ta che a. Ka lunginsietna i ta ding ti a hun tawk a nih. Ei ṭhuoituhai mi hrietpui dingin, ṭhalai inruolsiekna hin solo competition leng buotsaina hin lawmman lo la tahai dam le Presbytery level-a lo ṭhang thei tahai chin chu ei an ṭhang ei hang phal pek naw a. Chu umzie chu thar, hla sak thiem thar ei ser sawt theina dingin tiin chu chun ei hang thaw a nih ti kha lo hrietpui dingin. Chun lengkhawm inruolsiekna khawm hung biekina la hung ngai der lo hai ti naw chu ei phal naw a nih. Biekina lo hung tak hlak hai lan bawk chun minus mark, chu umzie chu mi thar ei ser sawt theina ding. Hla inzawt khawm, hla inzawta la ṭhang ngai der lo, mi thar ngei a ni ding a nih ti kha. Chu chu ei lo hrietpui dan a nih ti kha ei hang hrietpui dingin ei hang suklang a nih. Le, thu pawlpui inruolsiekna ei tawi phawt ka ta, a tu dan dungzuiin hla pawlpui khawm rawl ei ta, solo khawm ei rawl pei ding a nih. Zantieng dar 4 le ti dar 4 vela ei hang inchawk ding a nih, vawisun lai ding kha. Thu inruolsikna. Thu pawl thu inruolsikna ei ko dan ding kha, group number 5, ei ko phawt ding a na. Chu zoa group number 3 ding a ta chun hla pawlpui ding a. Group number 3, chu zoa group number 6 a ni ding a nih. Chuong chu ei hang ko dan ding a nih. Chun inruolsikna ei zo hma chu tukhawm lo chin lo dingin ei hang inngen a, ei hun tawpa attendance ei hang lak hmak ding a nih. Hi la naw. Le, thu pawlpui inruolsikna thiem taka pe dingin, tuhin group number 5 ei hang ko cheu a nih. Indik tawkin hang inrem in ta, in voi khat inrem zo hma le signal pe ngai ta sin ṭan. In zo ni. Ṭan thei ta ding. Group number 5 hai takin thu pawlpui inruolsikna lo ngai ta ni le. inthawk le bohmang an ni ti a hriettir. Group number 5 inthawkin thiem takin football-pui inruolsikna ei hang nei a. Kum dang khan football-pui inruolsikna mi ṭhuoituhai hin a thupui chi an ni la. An ngir vang vang a, tawpa an kut an sukchang nawk a. Tukum ruok chu ṭhuoitu khawm hi a bai kha ṭul a. Chang tin kha an zawk ṭul a ni ti kha ei lang suklang a nih. Group number 4, football-pui te ding. Ei hang ko zawm nghal ni raw se. Sorry, sorry. Ka ti suol a ni aw. Ka ko suol a nih. Thiem ro. Group number 3 hai. Group number 3 hai. Football-pui inruolsikna. Pathien Thlarau Thienghlim chu Pa le Naupa a mi. Hringna Lal le hringna petu a ni ti kan ring. Ama chu Lalpa Isu Krista chawimawiin. Mihriemhai suol le bohmang an ni zie an hriettir. Krista hringna tienga an lungril sukpar pekin. Isu Krista chu Lal le Sandamtua pawm dingin a ṭhangpui a. Annia felna ra chu tinrengin an ra suktir dam ti kan ring. Chutiem chu Pathien angpuia siem a na. Nisienlakhawm, mani inṭhangna suola tluk, bohmang, Pathien le inzawmna nei ta lo, sandam ngai a ni ti kan ring. Thlarau Thienghlimin hriettirna suol sima. Lalpa Isu Krista ringna leia Thlaraua piengtharna neiin. Boruok thei ta lo sandamna le Thlaraua chu hringna nei thei a ni ti kan ring. Lawmum, group number 3 a inthawkin thu pawlpuiin ruolsikna intakin ei hang ngaithlak a. Thu pawlpui pakhat hang sunzawm ei ta, chu zoa chun solo ruolsikna pahni hang ko zawm nawk ka ta, chu zoa hla pawlpui sak hmasa tak dinghai kha ei hang ko ding a nih. Thu pawlpui inruolsikna pe dingin group number 7 an ko cheu a nih. Home number 7 hai takin, thiem takin, hei ngaithlak a. Solo ngaithla naw ei tih. Hang ko ding hai chu, nunghak Lizzy Pazawl, group number 4 hai takin ning a ta, chun chu zo chara nunghak Elvina Ralsum, group number 6 hai takin. Chuongchun ei hang ko dingin. Ei check hai kha ready sa bawk ko naw. Tuhin nunghak Lizzy Pazawl. Ka hming chu Lizzy Pazawl, ka hla sak ding, Isu ka ruol a nih, group number 4 a nih. sak am a ni, ti ngai khawm em chu a hmel kha ka hmu thei naw a. Ana, a sak inzir thiem lawm lawm ka lo ti deu a. Lawmum. Nunghak pahnina dingin an ko zut mai ta, nunghak Elvina L Ralsam. Group number 6 hai ko zut mai ta. A sak zo changin, voi khat break ei nei ding. Minute 15 break nei ta, chu sung chun a zun suok hai, khawm le hmu mi mani hang khaw zo nuom hai ta dingin nei ta. Lut nawk hma lei ta minute 15 hnunga. Chu zo char chun hla pawlpui lem khaw ding nei. Nunghak Elvina L Ralsam. Ka hming chu Elvina L Ralsam a na, group number 6. Ka hla sak ding chu A Ram Le Felna Chu. Lal Isu, iengding